7 consejos para reducir el ladrido de tu perro. Consejo número 5. Control ambiental. Esto significa controlar lo que sucede a tu alrededor. A los perros nos encanta cuidar y proteger el entorno donde vivimos. Es por eso que cuando le ladramos a una persona o animal que pasa fuera de nuestra casa, creemos que con eso los ahuyentamos. Y aquí tienes una idea genial. Cuando tu perro ladra por ruidos externos, o porque alguien pasa por la calle, puedes utilizar estrategias de control ambiental como cerrar las cortinas para bloquear su vista. Si tu perro no puede ver un estímulo, no puede ladrarle. También puedes instalar una cubierta enrollable para ventana que deje entrar la luz, pero que no se pueda ver a través de ella. Además, procura tener un ambiente relajado en casa. Recuerda que si estamos tranquilos, somos menos propensos a ladrar por cualquier cosa. Puedes usar música suave o una máquina de ruido blanco, para enmascarar los ruidos molestos.